12 tarík Novembor 2016, cónibare Mongdur uttore Borma gobormene areggúa hámla goijjé Ruáingga fara ókkolor uore, zeçé Ruáingga ókkol aró hodún nuksan óiye dé yíanor kessú hóbor. Borma gobormene acanokot giyói dé raitta 4gúa bazedde tunor mazé Sáliferang, Cóñçogozibil, Borgozibil ar Mongdómar Fukmatá zaga inor mazé acanokot guli sola cúru diyé, ziyánolla Ruáingga ókkol hoói nofaijjíl, nozainníl, mogor fisóttu zainné dé Borma gobormene zendila 9 Októbor lótiyaré zedún Ruáingga fara ókkolor mazé zulúm gorér héndilla aijja eggúa dhoóñr zulúm goríbou hén hoiyaré ítara diloré buz diyé, mogor fisóttu duijjar thaimor mazé lonco ókkol mari mariyaré Ruáinggar gór ókkol zalai di félaiyé, zeçé 100 foijjonto gór hótom gorí félaiyé dé yián zana giyé. Yá baade guli marer Ruáingga ókkolóre acanokot militeri ókkolé, zeçé duizon Ruáingga guli fori zohóm óiye ar duizon cóhid óiye dé yiáno zana giyé. Héndilla acanokot ottú háñzoinnar thaimor mazé helikoptar ókkol aiyaré endilla hátiyar ókkol marer, zeçé Ruáingga ókkol ehón hoddúr nuksan óiye ar kiyólla maredde, honnúa hon hálotot asé, yián ehón foijjonto manúic muúntu zai nofaredde, yíanolla zana noza. Mogor beggúlun hóufor mazé, dhoror mazé asé, bas bas fara ókkolor mazé becá becí hátiyar wagaira marer, lonco ókkol maredde yiánolla farattú manúic ókkol niyoliyaré endilla oinno zaga ókkolor mazé zaiyaré sahara loiyé. Mogor raitiyar woktór mazé ítarar hálot keéngorí guzara gorédde yián ekzone arekzonor hóbor nozané. Aró Borma gobormenor ehón bicí dhoóñr hángama ziín Ruáingga ókkolé dekíyaré yiánolla dhoradde ítara ehón militeri ókkol becá becí garí loi loi aner, ar nisottú but loiyaré militeri ókkol aner, endilla ottú helikoptar loi militeri ókkol gúrer, ziyánolla ítara niyác loi nofaredde héndilla hálot tarár sáñte óigiyoi dé híyan tará zanaiyé. Ar bínna lótiyaré ehón honnúa hon hálotot asé, hoddúrot asé, hondilla óiye, ki óiye, iín bilkúl aijjó foijjonto fakka gorí ekzone arekzonor hóbor nozané dé yiáno zanaiyé. Ziyánolla tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre becá becí duar dorhás goijjé. Ar fottí ekzone hítarar uzu nozor rakíbolla, héyal rakíbolla yiáno ítara aroz goijjé. Ar ítarar uore ehón soledde zulúmor uore ze ze dúrottu fare hé dúrottu duniyar muúntu aníbolla yiáno zanaiyé.